Helo a chroeso I sgwrsio gyda addysg, y podlediad gan gyngor y gweithlu addysg. Hello and welcome to Sgwrsio with the EWC, the podcast from the Education Workforce Council. Helo a chroeso I sgwrsio gyda addysg, y podlediad lle yng nghwmni arbenigwyr, dyn ni'n trafod, rannu profiadau, syniadau a safbwyntiau ar ystod o bynciau ar dirwedd y gweithlu addysg yng Nghymru. Pynciau sydd yn bwysig I chi ein gwrandawyr. Bethan Stacey ydw I ein Cyfarwyddwr Datblygiad Proffesiynol Achredu a Pholisi, a fi sydd ar fraint o gyflwyno a lliwio'r bennod hon, y pedwerydd yn ein cyfres a'r cyntaf drwy gyfrwng y Gymraeg. A heddiw, y pwnc dyn ni'n mynd I drafod yw'r iaith Gymraeg ymhlith y gweithlu addysg. Rwy'n falch iawn o roi croeso cynnes I banel gwych o westeion, Gruffudd Jones, Comisiynydd y Gymraeg, Rasmussen, Swyddog Recriwtio a Chefnogaeth addysg, a Meinir Ebbsworth, Cyfarwyddwr Strategol y Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol. Croeso mawr I chi gyd. Nawr, mae'n siŵr yn bod ni gyd yn cydnabod pa mor bwysig mae'r gweithlu addysg Gymraeg I fi yn bersonol. Des I o gartref di-Gymraeg a mi wnaeth y rieni I penderfyniad dewr iawn yn y 70au I anfon fi am chwaer I ysgol Gymraeg. Mae'n rhaid mi ddweud bod y profiadau ges I a dylanwad gath yr athrawon yn Ysgol Gynradd Gymraeg Llantrysant ac Ysgol Gyfun Llanhari, dych chi gyd yn gwybod pwy I chi, y dylanwad gafon nhw arna I wedi aros gyda fi ac wedi siapo fy nghariad I at yr iaith a diwylliant Cymraeg. Ac yn sicr pan enwyd fy mhlant I, doedd na ddim cwestiwn o gwbl, bod fy mhartner I ddim yn siarad Cymraeg, ei bod nhw'n mynd I gael addysg cyfrwng Cymraeg. Nawr, licen I ofyn I bob un ohonoch chi I rannu cipolwg o'ch profiad neu'ch perthynas chi gyda'r iaith a'r gweithlu addysg. Efallai do fi atoch chi I ddechrau, Efa. Dwi'n mor falch bod ni yma heddi yn trafod pwnc sydd mor bwysig. Heb addysg Gymraeg, fydd dim siaradwyr Cymraeg yn y dyfodol, ac os ni'n caru'r Gymraeg a'i hanes I a'i llenyddiaeth I a'i diwylliant I, ni eisiau plant a phobl ifanc nawr I siarad Cymraeg fel bod siaradwyr Cymraeg gyda ni'n y dyfodol. Felly, I fi, mae'n syml iawn. Hoffen ni weld cymaint o bobl ifanc a phosib yn dod I ddysgu trwy gyfrwng y Gymraeg ac yn mwynhau gwneud hynny ac yn sylweddoli cymaint o gyfoeth maen nhw'n gallu rhoi I blant a phobl ifanc y dyfodol union fel ddisgrifiais ti. Nawr, wrth gwrs, mae pethau pwysig eraill fel Strategeth Llywodraeth Cymru gael miliwn o siaradwyr. Mae gyda ni cynlluniau ar gyfer y gweithlu addysg I hangu faint o bobl sy'n gallu dysgu trwy'r Gymraeg. Ac mae rhain gyd yn bwysig, ond y peth mwyaf pwysig yw sut ni'n teimlo am y Gymraeg a bod ni eisiau athrawon y dyfodol I drosglwyddo'r Gymraeg i'r cenhedlaeth nesaf. Bendant, diolch Efa. A Meinir, fyddech chi fodlon rannu eich profiad chi hefyd? Ie, yn sicr Beth, ac clywed ti'n sôn am Ysgol Llanhari fyna'n dod â atgofion melys I finne fel athrawes yn Ysgol Llanhari. A fi sy'n athrawes yn hapus iawn I Llanhari am rai blynyddoedd, oedd yn brofiad gwahanol I fi oedd wedi cael yn addysg yn Orllewin Cymru ac I ddod I Llanhari a deall bod pawb yn gweld y Gymraeg drwy lens ychydig bach yn wahanol, ond bod mwy yn gyffredin o ran hynny, sef yn union beth wedodd Efa, sef yn cariad ni a'n deheuad ni'r Gymraeg I lwyddo. Ond mi'n meddwl beth sy'n yngyrru fel athrawes am dros 20 mlynedd a nifer o swyddi gwahanol wedi hynny, yw sicrhau bod y profiad o'r Gymraeg, boed chi'n blentyn neu'n berson ifanc mewn addysg gyfrwng Gymraeg neu beidio, yn brofiad cadarnhaol, yn brofiad I chi'n ymfalchio ynddo, ac yn brofiad sy'n gosod sail i'ch cam nesaf chi yn y Gymraeg. Boed y cam hwnnw yn gam tuag at reiglder neu yn gam tuag at siarad ychydig bach mwy o Gymraeg. Does dim gwahaniaeth, ond bod y profiad yn ei digon cadarnhaol I alluogi bobl I eisiau manteisio ar y llwybr sy'n medru bod o'i blaenau nhw. Brilliant, diolch Meinir. A Luke yn olaf, please. O'n I wedi dod o gartref ddi-Gymraeg a wedyn oedd rieni fi wedi anfon fy mrawd I ysgol Saesneg
A wedyn ar ôl flwyddyn o fe fod yn yr ysgol Saesneg, oedd rieni fi, oedd mam fi wedi penderfynu oedd hi moyn i'r plant i gyd mynd i ysgol Cymraeg. So oedd hi newid ysgol a anfon fy mrawd i ysgol Bryn y Môr yn Abertawe. A wedyn nhw gyd yn i wedi dilyn wedyn i Bryn y Môr a wedyn i ysgol Gyfungwyr. So ers i fi gadael yr ysgol, o'n i wedi cael rhyw fath o profiad dy'r Cymraeg. A wedyn, i dweud y gwir, pan o'n i wedi dechrau fy ngyrfa i, o'n i tu allan i'r Gymraeg. A o'n i mas i fas am tua 10 flwyddyn. A wedyn, oedd cyfle wedi dod lan ble o'n i gallu dechrau swydd newydd a dechrau gyrfa newydd, i dweud y gwir. A ni wedi dechrau yn nghyngor y gweithlu addysg. A wedyn, o ddim really gael lot o gyfleoedd i siarad Cymraeg. O'n i'n siarad Cymraeg pob dydd pan daeth y swydd yma lan i hybu'r iaith Cymraeg a i cael rhyw fath o cyfraniad i helpu'r iaith Cymraeg mynd ymlaen a i recriwtio athrawon a ddysgwyr mewn i'r sector. O'n i'n falch cael rhyw fath o gyfraniad yna. So. Diolch, Luke. Mae pob un ohonom ni wedi disgrifio profiadau gwahanol, ond yn bendant profiadau positif a chadarnhaol iawn. Ac efallai dyna'r reswm fod addysg cyfrwng Cymraeg wedi bod yn tyfu'n gyson ar draws Cymru ers y 70au. A heddiw bod mwy o blant o gartrefi di-Gymraeg yn dysgu'r iaith nag erioed. Ond o'n i'n gwybod fod gennym dipyn o ffordd i fynd eto, yn enwedig os ydyn ni am gyrraedd target Cymraeg 2050. Felly, Efa, os ydyn ni am ddod yn agos at y targed hwnnw, dyn ni gyd yn cydnabod fod angen llawer mwy o siaradwyr Cymraeg a dysgwyr i ymuno ar gweithlu addysg ar bob lefel ac ym mhob sector. Yn ysgolion ni, addysg bellach, dysgu seiliedig ar waith, gweithwyr ieuenctid, ymarferwyr dysgu oedolion, a mae'r restr yn mynd yn ei blaen. Ond beth yw maint y sialens a beth sy'n achosi'r sialens yma? Ydy'r sialens yn wahanol i'r sectorau gwahanol? Mae'n wych yn dweud sut mae addysg Gymraeg wedi datblygu dros y degawdau diwetha. Mae'r datblygiad a'r twf yna wedi bod yn sicr ar y dechrau ac yn dal i fod mewn llawer o lefydd yng Nghymru o ganlyniad i bwysau gan rhieni sydd yn dymuno cael addysg Gymraeg i'w plant. Weithiau oherwydd i bod nhw heb gael y cyfle yna, weithiau am ei bod nhw'n gweld bod yr iaith Gymraeg yn iaith mor fendigedig ac maen nhw eisiau i'r plant ddysgu. Mae yna bob math o resymau gan rieni am fod eisiau rhoi addysg Gymraeg i'w plant. Be sydd ddim wedi digwydd dros y degawdau yw bod cynllunio bwriadus heb ddigwydd ar gyfer ehangu addysg Gymraeg, ac felly cynllunio bwriadus heb ddigwydd ar gyfer ehangu'r gweithlu sydd ei angen mwyn diwallu'r angen yna. Dwi'n gobeithio bod ni nawr yn symud i sefyllfa lle mae awdurdodau lleol trwy bethau enghraifft y cynlluniau strategol ar gyfer y Gymraeg mewn addysg yn dechrau dod i sefyllfa lle mae nhw nawr yn gwneud mwy nag ymateb i'r galw, ond yn hytrach yn cynllunio ar gyfer ehangu addysg Gymraeg. Ac i ni'n gwybod yr enghraifft mewn unrhyw ardal, os oes addysg ysgol Gymraeg yn agor, fe ddaw plant iddi hi. Felly, lle nad oes ysgolion Cymraeg ar hyn o bryd, mae yna angen yn does e. Achos pam ddyle plant sydd eisiau addysg Gymraeg orfod teithio ymhellach. Felly, mwyn roi'r un cyfle i bawb ar draws Cymru gael addysg Gymraeg, a manteisio fel chi wedi disgrifio heddi, mae angen i ni gynllunio ar gyfer agor mwy o ysgolion, ac mae hynny yn anorfod yn golygu cynllunio ar gyfer cael mwy o athrawon mwyn addysgu yn yr ysgolion newydd yma, ac addysgu mwy o blant sy'n dymuno derbyn addysg cyfrwng Gymraeg. Nawr, dyw'r cynllunio ar gyfer hynny ddim wedi bod yn wych, byswn ni'n dadle dros degawd neu ddau ddiwetha, ond mae pethau yn dechrau newid. Mae cynllun gan Lywodraeth Cymru ar gyfer ehangu'r nifer sydd yn mynd i allu addysgu i'r dyfodol, ond mae rhaid ni wneud hynny nawr, mae angen i ni wneud hynny'n sydyn. Felly, os ydyn ni fel gwlad o ddifri am i fwy o blant a phobl ifanc fanteisio ar addysg Gymraeg, achos wedi'r cyfan, byddwch chi'n dod yr ysgolion yma yn ddwyieithog,
byddwch chi wrth gwrs yn gallu siarad Saesneg cystal ag unrhyw un arall. Felly, yn ddwyieithog, mae plant a phobl ifanc yn dod o system addysg cyfrwng Gymraeg. Felly, ni angen cynllunio nawr a chynllunio o ddifri yn dydyn ni. Diolch, Efa. Meinir, ai dyna sut ydych chi yn gweld y mater hefyd? Ie, yn sicr, yn cytuno gydag Efa o ran y cynllunio bwriadus angenrheidiol. Mae gan bob awdurdod lleol i cysga, a wy'n meddwl bod hi'n ddwyr i nodi bod yr heriau y mae awdurdodau lleol neu chael gan Lywodraeth Cymru fod yn fwy uchelgeisiol o ran i cysga wedi cynyddu'n sylweddol yn ystod y ddegawd diwetha, a gallydd honno ond fod yn dda o beth. Ond yn sicr, mae sicrhau recriwtio digonol yn un mater. Mae sicrhau recriwtio digonol o siaradwyr Cymraeg yn fater arall. A mae gyda ni ddwy her dybia ni o ran y gweithlu addysg, sef sicrhau bod gyda ni weithlu digonol, ond gweithlu hefyd sy'n digonol o ran i hyder a'i rhuglyder nhw yn y Gymraeg. A hynny ddewallu dau bwrpas wrth gwrs. Ie'n sicr ysgolion cyfrwng Cymraeg heb amheuaeth. Yr ysgolion cyfrwng Cymraeg yna sydd wedi bod mor llwyddiannus ac yn mynd i fod yn barhau i fod yn allweddol i gynhyrchu siaradwyr rhugl yn y Gymraeg, gyda cymwyseddau darllen ac ysgrifennu safonol i fwydo gweithluoedd y dyfodol, hanfodol. Mae angen hefyd i ni sicrhau yn bod ni drwy'r hyn mae'r bil addysg Gymraeg chategoreiddio ysgolion yn mynd i ymwneud â hi, yn sicrhau bod y canran hynny o blant nad sydd o reidrwydd mewn addysg gyfrwng Gymraeg yn parhau i gael ei herio i fod yn siaradwyr ac i fedru gyfrannu tuag at y miliwn yna o siaradwyr heb amheuaeth. Ac felly mae angen i ni roi ysgwyd dan y baich o ran yr ysgolion hynny hefyd i sicrhau bod gyda ni gweithlu sydd nid jyst yn addysgu'r Gymraeg fel ail iaith yn yr ysgolion hynny, ond y Gymraeg wrth gwrs fel y bydd hi yn y dyfodol, ond bod ni yn sicrhau cyfleoedd i'r bobl ifanc yna i ddefnyddio i Cymraeg i adeiladu hyder yn eu defnydd nhw honni hi. Mae yna gwestiwn, mae'n siŵr ynglyn â llwyddiant y system sydd wedi bod gyda ni ers 20 mlynedd yn dysgu'r Gymraeg fel ail iaith, ydy hi wir wedi cynhyrchu bobl sy'n medru cyfrannu nôl i'r system honno. Fi'n credu falle mae'r cam nesaf i ni fod yn ystyried hefyd yw'n disgwyliadau ni o ran addysg gychwynnol athrawon. A beth yw'r disgwyliadau y dylai fod ar bobl yn cael mynediad ar gyfer yn sicr y cyrsiau hynny, ond pa ddarpariaeth sydd mewn lle. Hynny yw, mae yna bethau yn sicr yn mynd i'r cyfeiriad cywir. Medi 24 fydd yna 35 awr o ddatblygu sgiliau ieithyddol personol fel rhan o'r cwrs hwnnw, ond odi 35 awr yn ddigonol mewn maes ble dyn ni'n gwybod y mae angen cryn-dwf a thwf sydyn hefyd. Diolch, Meinir. Nawr, mae'r ddwy ohonoch chi wedi cyfeirio yn barod at yr hyn sydd yn digwydd mwyn trio mynd i'r afael a'r sialens sydd yn ymwynebu ni, gan gynnwys Efa datblygu cynllun gweithlu addysg Cymraeg gan Llywodraeth Cymru. A dwi'n gwybod bod gyda phob un ohonom rôl wedi enwi yn y cynllun hwnnw, ond Lwc, os allai droi atoch chi, mae gennych chi rôl arbennig fel rhan o dîm addysgwyr Cymru ECEG wrth geisio cynyddu recriwtio siaradwyr Cymraeg. Nawr, wrth deithio amgylch Cymru yn siarad â phobl ifanc am yr faedd mewn addysg, pa fath o ymateb ydych chi'n ei gael gan bobl ifanc, a beth yw'r heriau neu'r rwystrau maen nhw'n trafod, ond hefyd ar y llaw arall, beth yw'r pethau positif sy'n wneud y proffesiwn yn ddeniadol? Mae lot o bobl dal rili moyn wneud gwahaniaeth a maen nhw'n moyn defnyddio'r Cymraeg a ysbrydoli'r cenhedlaeth nesaf, so dwi'n meddwl bod hwnna'n rili positif. Ond dwi'n meddwl mae yna her hefyd o ran falle'r hyder sydd y pobl i defnyddio'r Cymraeg, a falle bod nhw ddim yn ymwybodol o'r cefnogaeth sydd ar gael i helpu nhw wrth i nhw mynd mewn i'r byd addysg. A wrth i ni siarad y pobl, dyn ni gallu siarad yn mynd ar gyd o'r pethau gwahanol sydd ar gael i pobl i cael y hyder yna i mynd mewn i'r sector.
fel bod gallu gwneud y cam nesaf. So dwi'n meddwl mae lot o pethau wedi dod ymlaen o pethau fel Covid, ble mae pobl wedi falle ddim gael y cyfleoedd i defnyddio'r Cymraeg mor aml, achos o'n nhw mas o'r ysgol, pethau fel yna, ond mae yna lot o gyfnogaeth ar gael, a dyn ni'n trial anfon pobl i'r lle cywir, a trial gweld y gymaint o cyfleoedd sydd ar gael wrth i ni siarad a gweld y cymhelliant a pethau gwahanol sydd ar gael i pobl mynd mewn i'r sector Cymraeg. Dwi'n meddwl mae fe'n agor llygyd pobl i'r cyfleoedd a hefyd y posibiliadau gwahanol sydd ar gael yn y sector addysg a sut maen nhw gallu gwneud gwahaniaeth i'r Cymraeg parhau. Ar hyn o bryd, yn enwedig os mae pobl mae moyn mynd mewn i dysgu mewn ysgolion, mae yna lot o gymhelliant gwahanol ar gael. So os chi'n mynd i dysgu Cymraeg fel pwnc mewn ysgol Gymraeg neu ysgol Saesneg, mae 15,000 ar gael i chi hyfforddi i dysgu trwy'r Cymraeg ar y cwrs tar. Hefyd, os ydych chi'n dewis dysgu pwnc arall trwy'r cyfrwng Cymraeg, mae 5,000 ychwanegol ar gael. A wedyn, wrth i pobl aros ar ôl 3 flwyddyn yn dysgu, mae cymhelliant arall o 5,000 ar gael i nhw. A hefyd ar wahân i hyn, mae cyfleoedd gwahanol, so mae'r coleg, mae rhywbeth ar gael ble mae pobl gallu cael profiad i mynd mewn i dysgu, i gweld beth mae fel i dysgu mewn ysgolion. A hefyd, dyn ni'n gweithio gyda'r prifysgolion sydd yn cael cwrs tar, a dyn ni'n helpu pobl dod mewn i gael profiad hefyd mewn ysgol. So mae lot o pethau gwahanol o ran arian a cyllid sydd ar y gael, ond hefyd profiadau i gweld, gael cyfle i pobl mynd nôl mewn i'r ysgol, neu unrhyw sector addysg, a gael profiad i gweld y math o gwahaniaeth maen nhw gallu gwneud. A hefyd, ar hyn o bryd, mae'r cynllun pontio ar gael, so pobl sydd falle yn dysgu mewn ysgol gynradd, a maen nhw moyn falle symud mewn i'r ysgol uwchradd, mae modd i nhw gael profiad a pontio mewn i hynny. A mae hon hefyd nawr di agor lan i pobl sydd falle yn dysgu yn Lloegr, maen nhw moyn symud nôl i Nghymru, a hefyd i pobl sydd wedi bod allan o'r gweithlu addysg am sbel, a maen nhw moyn dod nôl. So mae lot o pethau gwahanol fel hyn. Mae arian yna i trial denu pobl a dod dros o rai'r rhwystrau ariannol sydd yna, ond hefyd mae'r cefnogaeth yna i helpu pobl i gael y hyder yn ôl i defnyddio'r iaith, a dwi'n meddwl mae'r ddau yn bwysig. Diolch eto, Luke. Nawr, un peth dyn ni gyd wedi trafod yw bod diffyg hyder i ddefnyddio'r iaith mewn lleoliadau proffesiynol, ac yn sicr dwi wedi dioddef o diffyg hyder neu poeni am fy ngwallau iaith i, ond mae diffyg hyder yma yn creu rhwystyr i rai siaradwyr Cymraeg i addysgu drwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, Meinir, nai falle dechrau gyda chi. Yn sicr ni wedi dod ar ei drawsau fel athrawes gyda pobl ifanc i hunain, a hefyd gyda chydweithwyr y maes addysg yn bendant hefyd. A wi'n meddwl mae yna 2 brif beth falle wedi digwydd yn yr ychydig blynyddoedd diwetha sydd gobeithio yn rymuso bobl i deimlo yn fwy hyderus. A hynny yw rhai o'r prif ddiwygiadau addysg sydd wedi bod o ran Cwricwlwm i Gymru, o ran y ddeddf anghenion dysgu ychwanegol, sydd wir yn gosod y Gymraeg wrth wraidd y diwygiadau yna. A rwy'n deimlo felly bod y Gymraeg nid yn ymylol i waith addysgwr, ond bod y gwirioneddol yn ganolog i waith addysgwr wrth symud ymlaen. A mae yna'n rhoi hyder yn y Gymraeg fel rhywbeth sydd yn hanfodol, yn greiddiol i ddatblygu ein dysgwyr ni i'r dyfodol. Felly wy'n gobeithio falle bod y seicoleg hynny tu ôl y Gymraeg yn mynd i fod yn rhoi hwb i bobl i ddefnyddio i Cymraeg. Mae gyda ni wrth gwrs cymaint o enghreifftiau o bobl y gweithlu cyfredol addysg sydd wedi llwyddo yn wych i ddatblygu i sgiliau Cymraeg. Hynny'n aml mewn cyfnodau byrion iawn. Fi'n gallu meddwl nôl nawr i un o ymdysgwyr ni ar restr fer dysgwr y flwyddyn eleni, Tom, athro yn ysgol Henry Richard yn Tregaron, ddysgodd y Gymraeg yn gwbl rhugl mewn llai na 19 mis. A'r rheswm oedd yn i nodi dro ar ôl tro
oedd bod e'n teimlo fel athro Saesneg, ac athro pwnc Saesneg oedd e, bod medru cyfeirio at y Gymraeg wrth sôn am gystrawen a geirfa llenyddiaeth wedi cyfoethogi i ymwneud gyda disgyblion. A mae hynny wir wedi aros gyda fi o ran i gymhelliant lwyddo, ond y modd fwrodd e ati i wneud hynny yn ddigon a gyda brwdfrydedd, ac ymateb y disgyblion oedd e'n dysgu i hynny. Nifer ohonyn nhw wedi teithio i Bodian i weld e yn y ffeinal ei hunan oherwydd nhw mor falch ohono fe. Felly mae'r gweithlu cyfredol yn hanfodol i'n llwyddiant ni, a mae codi hyder nhw heb amheuaeth yn ganolog, oherwydd mae rhywfaint o Gymraeg gan y rhan fwyaf o bobl eisiau defnyddio hi sydd angen yn aml iawn a phrofi llwyddiant ac anogaeth, a wy'n credu bod rôl siaradwyr Cymraeg wrth annog yn holl bwysig yn ogystal. Fel canolfan, mae'n rôl ni yn sicr i ddysgu'r Gymraeg, a mae bobl falle yn ystyried hynny weithiau fel dysgu o'r newydd, ond mae yn ymwneud hefyd gyda codi hyder, sicrhau defnydd a gloywi. A mae yna nifer fawr iawn o elfennau o'n gwaith ni yn cyffwrdd gyda chyfleoedd i'r gweithlu addysg i fedru loywi i Cymraeg, i fedru symud tuag at ddysgu drwy gyfrwng y Gymraeg yn y pen draw a gwneud hynny yn hyderus. Mae gyda ni grŵp o athrawon fydd yn mynd ar gwrs preswyl yn mis Mai ar gyfer yr union dasg honno. Felly bobl nad sydd yn dysgu drwy gyfrwng y Gymraeg nawr, mae dyn nhw'n adnoddau iaith cryf ac yn un teimlo fuddsoddi ynddyn nhw y bydden nhw wedi cyrraedd fyny yn y pen draw. Felly mae'n prif waith ni yn y tymor byr o ran canolfan yw sicrhau yn bod ni'n gweithio'n agos iawn gyda'r awdurdodau lleol i wneud yn siŵr bod gyda ni athrawon a'r gweithlu cywir ar y cyrsiau cywir er mwyn cael y dylanwad mwyaf. A dyn ni'n dod nôl eto i gynllunio bwriadus, i gynllunio strategol, pa ysgolion sydd ar eu llwybr ieithyddol nhw, adnabod y bobl cywir a rhoi'r gefnogaeth briodol iddyn nhw. Mae'n swnio yn syml o iosod i felly, ni'n gwybod bod gan ysgolion heriau o ran cyflenwi ac yn y blaen, a mae rheini'n heriau real iawn, a dyna pam fel canolfan i ni yn gweithio ar arlwy eang, arlwy hyblyg iawn, nid dim ond cyrsiau preswyl, ond hi o gyfleoedd eraill er mwyn bod ni yn medru cwrdd ag anghenion gweithluoedd go iawn. Diolch Meinir. Ac Efa, yr un cwestiwn i chi. Wel, mae'n neges syml iawn gyda fi. Mae Luke a Meinir wedi disgrifio'r gefnogaeth sydd ar gael i bobl sy'n teimlo bod ganddyn nhw ddiffyg hyder. Ond fy neges i, a mae hyn yn wir am unrhyw un yn unrhyw le, yw ma'ch Cymraeg chi'n gret. Beth bynnag yw'ch Cymraeg chi, mae e'n gret. Does dim ots gyda fi wir, os ydych chi'n gallu treiglo bob tro. Ydy bobl yn eich deall chi? Ydych chi'n gallu trosglwyddo beth ych chi eisiau ddweud? Ac mae gan bobl o bob oed, pob math o ystod o lefelau o gywirdeb, ac mae hyn, wrth gwrs, yn hollol wir yn Saesneg hefyd. Pam ydyn ni'n disgwyl i siaradwyr Cymraeg siarad Cymraeg llenyddol perffaith? Ewch ar y stryd, gwrandewch ar bobl yn siarad Saesneg, ac fyddewch chi glywed yn sydyn iawn, prin iawn o'r Saesneg perffaith hefyd. Felly, os oes ganddoch chi Gymraeg, defnyddiwch beth sydd ganddoch chi. Ac wrth gwrs, mae'n wych bod yna gefnogaeth, bod yna gyrsiau ar gael i gynyddu'ch hyder chi. A'r gair pwysig fan hyn, efallai, yw hyder. Wrth i chi siarad yn fwy aml, fe ddewch chi yn fwy cywir. Ond ni angen yr hyder yna jyst i ddefnyddio'r Gymraeg sydd ganddo ni. A hyn yn wir am bobl ifanc hefyd. Y gwir yw nad oes yna ddigon o siaradwyr Cymraeg ar gael i wneud yr holl swyddi lle mae angen siaradwyr Cymraeg arno ni. Felly ni'n mynd i fod mewn cyfnod am ychydig tan bod y gweithlu addysg os gewn ni'r cynllunio'n gywir yn creu'r nifer ychwanegol o siaradwyr sydd i angen er mwyn diwallu'r angen ym mhob sector. Nawr, dwi'n meddwl bod y sector addysg yn lle gwych i chi ddefnyddio'ch Cymraeg chi. Dwi'n meddwl bod swydd fel athro yn swydd bendigedig ac yn swydd freintiedig iawn. Felly os gallwch chi
ddysgu a defnyddio'ch sgiliau i helpu plant a phobl ifanc ac felly Cymru'r dyfodol. Dwi'n meddwl bod hwnna'n beth bendigedig i wneud â'ch sgiliau chi. Defnyddiwch y Gymraeg sydd gyda chi. Mwynhewch ddefnyddio'r Gymraeg sydd gyda chi. A'r peth diddorol arall yw, byddwch chi'n soniodd Meinir am hyn, faint o bobl sydd yn siarad tipyn o Gymraeg. Felly, os ych chi yn dechrau sgwrs yn Gymraeg, os ych chi pan ych chi'n mynd o gwmpas eich bethau, fyddewch chi ar draws Cymraeg. Mae e'n aml iawn o dan yr wyneb efallai am resymau o ddiffyg hyder, ond mae yna Gymraeg o'n cwmpas ni yng Nghymru lle bynnag ydyn ni. Felly defnyddiwch eich Cymraeg a byddwch yn hyderus a peidiwch a phoeni'n ormodol, fydde fy neges i. Diolch i chi am y neges na, neges wych dwi'n credu, Efa. Ydych chi'n meddwl bod angen hyfforddiant a chymorth ychwanegol i roi sgiliau hyder angenreidiol i addysgwyr i ddarparu addysg cyfrwng Cymraeg a dwyieithog effeithiol? Wel, ydw wrth gwrs, mod i wedi dweud defnyddiwch eich Cymraeg. Mewn byd delfrydol, i ni eisiau hyfforddi pawb i gael mwy a mwy o sgiliau drwy'r amser. Felly, wrth gwrs, dwi'n croesawu'n fawr y cynlluniau sydd ar gael i helpu bobl i gynyddu hyder. Ond hefyd, mae jyst defnyddio'r Gymraeg yn amlach yn codi hyder. Felly mae pethau gallwn ni wneud o ddydd i ddydd. Gawson ni ddisgrifiad gwych gan Luc o peidio ddefnyddio ei Gymraeg am gyfnod pan oedd yn brysur yn wneud peth eraill, ond wedyn yn cael y cyfle i ail gysylltu, a dyna ni'n chwilio am bobl i wneud, yn dyfe, pobl i ddarganfod i Cymreictod eto, ond dwi'n croesawu'n fawr y cyrsiau sydd ar gael trwy'r Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol, cynlluniau gan y Coleg Cymraeg Genedlaethol. Felly mae yna help ar gael os ych chi'n chwilio ac yn chwilio am gyfleoedd i gynyddu eich hyder chi, ond defnyddiwch eich Cymraeg ac fe ddaw eich hyder chi yn dilyn hynny. Diolch eto, Efa. Nawr, dyn ni wedi siarad llawer heddiw am rai o'r heriau sy'n ein hwynebu ni, ond fel cwestiwn falle i gloi, hoffwn i ofyn i bob un ohonoch chi mewn tro, ydych chi'n teimlo'n obeithiol am ddyfodol addysg cyfrwng Cymraeg sydd gyda ni? A Luc, falle dofi atoch chi i ddechrau. Ie, dwi'n hyderus bod peth ar y trywydd cywir, a dwi'n gweld wrth i fi mynd o gwmpas, fel ni'n sôn amdano, mae'n dal y moyn naw o mynd mas a defnyddio'r Cymraeg a i pobl mynd mewn i'r swyddi yma a ddysgu. A wrth i fi mynd o gwmpas, dwi'n meddwl mae pobl yn gweld y cyfleoedd gwahanol yn penodol yn defnyddio'r Cymraeg, a dwi'n meddwl mae pobl yn dewis y cyfleoedd yma, a maen nhw moyn mynd mewn i gyrfa, falle ble maen nhw'n gallu defnyddio'r Cymraeg, a ble maen nhw'n gallu gwneud gwahaniaeth. A o ran y gwaith, dyn ni fel addysgwyr Cymru, dyn ni yma i cefnogi pobl ar y siwrne yma. Dyn ni yma, a dyn ni'n siarad pobl. Falle maen nhw'n meddwl amdan addysg, maen nhw wedi dod ar draws y wefan, maen nhw wedi darllen am swydd mewn gwaith ieuenctid, neu dysgu mewn ysgol, neu gweithio mewn coleg, a mae yna sbarad yna i gael sgwrs dyn ni, a dyn ni wedyn gallu mentor nhw trwyddo o'r diddordeb cyntaf, y holl ffordd i helpu nhw paratoi ymgais am cwrs i gael y cymhwysterau sydd yn angenreidiol am y swydd, a wedyn i mynd ymlaen wedyn i ymgeisio am swydd. So dwi wedi cael y cyfle ar fraint o siarad y pobl, falle bydd nhw heb meddwl amdano swydd mewn gyrfa, falle mewn sioe gyrfaoedd dros Gymru. Dwi wedi siarad â nhw a gael y cyfle i dod â nhw trwyddo o'r sgwrs cyntaf, y holl ffordd trwyddo, gweld nhw mynd ar cwrs tar, a wedyn llwyddo trwy hynny, a wedyn mynd ymlaen i edrych a gael swydd mewn addysg. So, dwi'n meddwl mae fe yn positif, mae lot o cyfleoedd yna, a dyn ni fel tîm addysgwyr Cymru, dyn ni yma i cefnogi chi, a dweud wrthych chi, os chi moyn gwella'ch Cymraeg, dyma'r lle i chi mynd. Os chi moyn defnyddio'r iaith mewn ysgol a falle Cymraeg, dyma ble chi'n mynd, ond os chi moyn dod mewn i'r sector addysg, dyn ni yma i helpu chi ar y ffordd, a dyn ni yma i cefnogi chi a rhoi chi'r
gwybodaeth ynglyn â'r cyllid sydd ar gael, y cefnogaeth sydd ar gael, a popeth sydd angen i gobeithio bod chi gallu mynd ymlaen a bod yn llwyddiannus i gweithio yn y sector Cymraeg. Diolch, Luke. Meinir, ydych chi'n teimlo'n obeithiol am ddyfodol addysg cyfrwng Cymraeg? Yn sicr yn obeithiol ynglyn ag addysg yng Nghymru ac addysg cyfrwng Cymraeg yng Nghymru. Wy'n credu bod angen i ni i adlewyrchu ar lwyddiant y system honno ar y plant a phobl ifanc arbennig iawn y mae hi'n ei chynhyrchu. A mae hynny yn dysteb i'r oedolion sydd o flaen y plant a'r bobl ifanc hynny. A dyna pam wrth gwrs mae'r cynnig yma i'r gweithlu addysg o ran sgiliau yn y Gymraeg ar gael. Ydy mae oherwydd bod ni moyn buddsoddi yn y gweithlu addysg, wrth gwrs, ond y prif reswm am hynny yw bod ni eisiau i'r gweithlu addysg i gael dylanwad positif ar y plant a'r bobl ifanc sydd o fewn i gofal nhw. A dyna mewn gwirionedd sydd angen i ni i gadw mewn cof yw os ydym ni yn cynyddu'n sgiliau ni mewn unrhyw faes fel athrawon, y pwrpas yn ni'n gwneud hynny yw mwyn bod ni yn gallu gadael yn ôl ni ar y plant a'r phobl ifanc sydd o fewn yn gofal ni. Bod yn athrawes yw wirioneddol un o bleserau mwyaf mywyd proffesiynol i, nes i fwynhau yn ofnadwy, a bydden ni yn dweud wrth unrhyw un sy'n ystyried dysgu i fod yn fraint gwirioneddol, a does dim byd yn gwneud fi'n hapusach na cerdded lawr y stryd a chyn ddysgu bod mynd, oi miss, ac eisiau sgwrs ynglyn â rhywbeth. Mae e wir yn hynach chi deimlo bod chi wedi cyfrannu, a mae gweithio mewn unrhyw wasanaeth cyhoeddus a gwneud cyfraniad o'r fath yn rhywbeth dwi'n meddwl sydd yn rhoi pleser mawr ac yn annog unrhyw un i fynd yr afel gyda dysgu. Diolch, Meinir. Efa, dwi am ofyn yr un cwestiwn i chi. Ydych chi'n teimlo'n obeithiol? Wel, dwi'n hollol obeithiol, a fe wna i egluro pam. Mis neu ddau yn ôl ges i'r pleser o fynd yn ôl i fy hen ysgol uwchradd, ysgol gyfun Yslefera, erbyn hyn ysgol Gymraeg Yslefera Brodyr, a oedd e'n hollol fendigedig gweld ysgol ag adnoddau anhygoel, ysgol fodern, fywiog, a chael cyfarfod gydag athrawon a disgyblion fanna, disgyblion o bob cefndir, rhai ohonyn nhw'n siarad trydydd a phedwerydd iaith, ac mi oedden nhw gyd mor frwdfrydig ac mor ddiolchgar i bod nhw'n siarad Cymraeg ac yn falch o'i Cymreictod nhw. Ac nes i holi nhw beth o'n nhw eisiau bod ac o'n nhw eisiau gwneud pob math o gyrsiau a defnyddio'u Cymraeg mewn pob math o sefyllfaoedd. Felly ydw dwi'n hyderus gan mod i wedi gweld, a nid yn unig yn yr ysgol honno, ond yn benodol yn yr ysgol honno gan bod fy nghysylltiad i ar ysgol honno yn mynd nôl yn bell, ond yn gweld llwyddiant y disgyblion yn yr ysgol honno a'i balchder nhw yn y Gymraeg ac yn eu gwlad nhw. Mae holl siaradwyr Cymraeg y dyfodol, mae'r gair holl yn or-ddweud gan bod ni'n gwybod bod llawer yn gwneud ymdrechion da i ddysgu'r Gymraeg fel oedolion, ond mae'r mwyafrif helaethaf o siaradwyr Cymraeg y dyfodol ar hyn o bryd yn ysgolion Cymraeg ni. Felly, does dim dyfodol llywyrchus i'r Gymraeg heb addysg Gymraeg. Felly, mae'n rhaid i ni warchod a datblygu addysg Gymraeg. I ni'n gwybod i fod yn cynnig addysg ardderchog. I ni'n gwybod bod gyda ni athrawon ardderchog, ond i ni eisiau mwy. Ni eisiau gweld mwy ohono fe yn dydyn ni. Felly, dwi yn gobeithio, os ych chi yn ystyried dysgu fel gyrfa, y byddwch chi yn cael hwyl arni hi, ac dwi'n siŵr y byddwch chi'n cael eich adalu fel eglurodd Meinir gan y profiadau da a gallech chi cael. Felly, ewch amdani fydde fy neges i. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cyfraniad. Mae wedi bod yn sgwrs wych ac bod ni'n gwybod bod heriau mawr o'n blaenau, mae'n ddiddorol myfyrio ar ba mor bell mae addysg cyfrwng Cymraeg wedi dod dros y blynyddoedd diwethaf, a dwi'n meddwl bod llawer i fod yn obeithiol yn ei gylchau hefyd. Nawr,
Cofiwch gadw llygaid neu glist mas am ein pennod podlediad nesaf dros y misoedd nesaf, a diolch am wrando. Hwyl am y tro. Diolch am wrando ar y bennod hon o sgwrsio gyda eceg a. Gallwch wrando ar yr holl benodau ar ein gwefan www.ecega.cymru neu ble bynnag rydych chi'n gwrando ar podlediadau. Cofiwch dan ysgrifio i beidio â cholli pennod a rhannwch gyda'ch cydweithwyr. Thank you for listening to this episode of Sgwrsio with the EWC. You can listen to all episodes on our website www.ewc.wales or on your podcast provider of choice. Remember to subscribe so that you don't miss an episode and share it with your colleagues.